Sannar gjafir UNICEF. Pottaskefill. Ef pottaskefill náði í dall, við pastur hita þreifan. Sýkla fældist því eitt sinn sullaveiki hreifan. Peninga hann leggur í, pilluspjöld í stöflum. Gruggugt vatnið gerir tært með gráum hreinsitöflum. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF Lindex stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.